Chapitre 1. Bienvenue. Apprenant. Il est tard le soir. Le ciel est sombre et calme. Tu es maintenant allongé dans ton lit. Couette et oreiller sont doux. Ton corps peut se détendre. Inspire lentement. Garde l'air un instant. Expire ensuite doucement. Sens l'air quitter ton corps. Chaque souffle te rend plus léger. Les bruits du jour disparaissent. Peu à peu, tout devient silencieux. Tes yeux peuvent se fermer. Si tu veux, ferme-les maintenant. Laisse les paupières tomber doucement. Sens les muscles du visage. Ils deviennent souples et détendus. Ton front se lisse. Les épaules s'enfoncent plus dans l'oreiller. Mains et bras reposent immobiles. Tes jambes sont lourdes et chaudes. À chaque souffle, ton corps devient plus calme. Tu n'as rien à faire. Tu peux simplement être. Cette nuit, tu vas entendre du français. Ta conscience peut dormir. Mais ton subconscient reste éveillé. Il entend les mots. Il apprend les sons. De nouveaux mots t'atteignent sans effort. Apprendre peut être facile. Apprendre peut même arriver en dormant. Ce soir, je t'accompagne sur ce chemin. Je parle lentement et clairement. Les phrases sont courtes, tu les comprendras facilement. Si tu ne connais pas un mot, c'est d'accord. Ton esprit le garde quand même. Plus tard, il sera familier. Fais confiance au processus. Comme l'eau polit une pierre, les mots sculptent ton français. Pas à pas, goutte après goutte. Pendant que ton corps repose, les sons voyagent encore. Ils coulent dans tes pensées comme une rivière tranquille. Tu n'as pas besoin de les suivre. Laisse-les simplement passer. Ta respiration reste douce et régulière. Chaque battement de cœur te rappelle la sécurité. Tu es ici. Tu es protégé. La couette t'enveloppe comme un nuage chaud. Peut-être sens-tu un léger picotement dans les pieds. C'est un signe de détente. Accueille-le et souris intérieurement. Ta journée fut longue. Beaucoup d'impressions, beaucoup de tâches. Maintenant, tout peut se relâcher. Imagine chaque souci s'envoler comme une feuille au vent. Plus aucun devoir ne t'appelle. Seul le calme demeure. Dans ce silence, je veux te raconter une histoire. Une histoire longue et belle. Elle parle de perte, de courage et de nouvelles joies. Les mots peindront des images dans ta tête. Tu n'as rien à faire, juste écouter, même en dormant. Ton subconscient aime les histoires. Il comprend émotion et son. C'est pourquoi une histoire aide à apprendre. Tu vas sentir la grammaire, pas seulement y penser. Ton oreille reconnaît les motifs. Plus tard, tu les diras. Mais cette nuit, il n'y a pas de but, seulement l'expérience. Continue à respirer calmement. Sens le lit sous toi. Il te porte en sécurité. Chaque fibre te soutient. Tes mains sont chaudes, tes pieds aussi. Tes pensées peuvent couler. Les mots entrent et sortent. Il n'y a aucune pression, aucun test. Juste un lent bain dans la langue. Imagine que tu es au bord d'un lac paisible. La lune se reflète dans l'eau. De petites vagues viennent sur la rive. Ainsi les mots glissent vers toi. Ils te touchent doucement, puis repartent. Tu peux leur faire signe ou simplement regarder. Bientôt l'histoire va commencer. Un vieil homme cherche un nouveau sens. Mais pour l'instant, tu n'as rien à savoir. Tu peux plonger plus profond. Chaque souffle t'entraîne plus bas. Tes pensées deviennent plus silencieuses. Des images viennent peut-être, peut-être non. Tout est bienvenu. Ressens la gratitude pour ce moment. Tu te donnes du temps pour te reposer et apprendre ensemble. Ton cœur bat calmement. Ton front est libre. Tes lèvres se relâchent. Peut-être naît un petit sourire intérieur. Garde-le ou laisse-le s'en aller. Tu es prêt pour le voyage. Les mots seront tes compagnons. Le sommeil peut t'enlacer.
Si tes yeux sont encore ouverts, ferme-les maintenant. Il est temps. Bonne nuit. Apprenant. Plonge profondément dans le monde. Le soleil est haut dans le ciel. Un vent tiède agite les arbres. C'est la fin de matinée. Pourtant, il ne sent que le vide. L'homme s'appelle Charles. Charles a perdu sa femme il y a 3 mois. Depuis ce jour, chaque heure est lourde. Il se demande pourquoi il respire encore. Aujourd'hui, son chemin le mène au jardin public. Le parc est vert, paisible et accueillant. Charles s'assied sur un banc de bois près des roses. Il respire le parfum, mais ne ressent rien. Après quelques minutes, il s'allonge sur l'herbe. La terre est chaude sous son dos. Il ferme les yeux et écoute les oiseaux. Lentement, il glisse dans un léger sommeil. Sa respiration devient profonde et calme. Dans son rêve, il voit des nuages gris. Soudain, il entend une voix douce. La voix paraît proche et pourtant lointaine. Il ouvre difficilement les yeux. Devant lui se tient une petite fille. Elle porte une robe jaune et des baskets. Son regard est clair, sérieux et gentil. Charles se redresse lentement. Il frotte ses yeux fatigués. « Pardon, petite, » murmure-t-il. « T'ai-je dérangé ?» La fillette sourit doucement et secoue la tête. Puis elle dit « Je sais comment tu te sens. » Sa voix est calme, presque un chuchotement. Charles fronce les sourcils, étonné. « Comment le sais-tu » demande-t-il. La fillette s'assoit près de lui dans l'herbe. Elle pose sa petite main sur la sienne. « Ce n'est pas ta faute, » dit-elle clairement. Charles sent un pincement dans la poitrine. Ses yeux se remplissent de larmes. Il pense à l'accident de sa femme. Pendant des jours, il s'est accusé lui-même. Maintenant, une enfant nomme sa peur la plus profonde. « Comment t'appelles-tu » demande Charles, incertain. « Je m'appelle Léa, » répond-elle. Léa regarde le ciel bleu. « Les nuages passent, comme la douleur, » dit-elle. Charles s'étonne de ces mots. « Tu es très jeune, Léa, » dit-il. « Jeune ne veut pas dire ignorante, » répond-elle calmement. Un instant silencieux naît entre eux. Le froissement des feuilles remplit l'air. Léa prend une longue inspiration. « Veux-tu venir avec moi » demande-t-elle ensuite. Charles regarde ses vieilles chaussures. Il ressent soudain de la curiosité, non plus du chagrin. « Où veux-tu aller » demande-t-il prudemment. Léa se lève et tend la main. « Là où le cœur devient plus léger » dit-elle. Charles hésite un instant, puis prend sa main. Ses doigts sont petits, mais chauds. Une étrange énergie le traverse. Ensemble, ils traversent la pelouse. Le soleil peint des taches d'or sur l'herbe. Léa parle d'oiseaux, de fleurs et de rires. Sa voix sonne comme de l'eau fraîche. Charles écoute et ressent la lenteur. Chaque pas libère un vieux souvenir. Mais le souvenir fait moins mal. Ils atteignent un petit étang dans le parc. L'eau brille, claire et calme. Léa montre la surface miroir. « Tu vois » demande-t-elle. Tout change. Charles regarde son reflet dans l'eau. Il voit des rides, des cheveux gris, des yeux fatigués. Mais à côté apparaît l'image de Léa. Ses yeux brillent comme 2 bougies. Charles sourit faiblement. Il n'avait pas souri depuis longtemps. Léa hoche la tête, satisfaite. « Un sourire est un premier pas, » dit-elle. Charles inspire profondément. L'air chaud emplit ses poumons. Il sent soudain l'espoir dans sa poitrine. « Léa, pourquoi m'aides-tu » demande-t-il. Elle ne répond pas tout de suite. À la place, elle jette une pierre dans l'eau. De petits cercles s'étendent. « Parce que chacun mérite d'être léger, » dit-elle enfin. Charles regarde les ondes. Il pense à son cœur lourd. Peut-être que là aussi des cercles naîtront.
Le soleil descend lentement vers l'horizon. Une lumière dorée enveloppe leur silhouette. Charles ne sent ni faim ni hâte. Il ne sent que l'instant. À sens que tout devient plus léger. Charles et Léa marchent lentement dans le parc. Les feuilles bruissent doucement dans le vent. Une odeur d'herbe fraîche flotte dans l'air. Léa s'arrête et montre un large érable. « Regarde ses racines, » dit-elle. L'arbre tient debout même quand les tempêtes arrivent. Charles caresse l'écorce rugueuse. Il sent la force dans le tronc. « Parfois je voudrais de telles racines, » murmure-t-il. Léa hoche lentement la tête. « Tu les as déjà, tu ne les vois pas, » répond-elle calmement. Il continue sur un sentier étroit. À droite, des jonquilles jaunes fleurissent. À gauche, des abeilles bourdonnent au-dessus du trèfle blanc. Charles remarque chaque couleur plus fortement qu'avant. Ses sens s'éveillent doucement de nouveau. Après un moment, ils atteignent une petite aire de jeu. Des balançoires colorées pendent immobiles. Aucun enfant ne joue là en fin d'après-midi. Léa s'assied sur une balançoire et se balance doucement. « Tu veux essayer ?» demande-t-elle en regardant Charles. Charles rit brièvement, presque gêné. « Je suis trop vieux pour ça, » dit-il. « L'âge est une idée, » répond Léa. Elle pousse la balançoire vide à côté d'elle. Charles s'assoit enfin et saisit les chaînes. D'abord il bouge avec hésitation. Puis le mouvement grandit. Le vent traverse ses cheveux gris. Un petit rire passe sur ses lèvres. Léa tape dans ses mains. « Sens-tu la vie ?» crie-t-elle. Charles hoche la tête. Des larmes se mêlent à son sourire. La balançoire ralentit et s'arrête. Charles descend et inspire profondément. « J'avais oublié le son de la joie », chuchote-t-il. Léa prend sa main. « La joie n'est jamais partie, » dit-elle. « Elle dormait, comme toi cet après-midi. » Charles sourit à nouveau. Ensemble, ils quittent l'aire de jeu. Le soleil est plus bas maintenant. Des rayons dorés dessinent de longues ombres au sol. Léa conduit Charles vers un petit pont de bois. Sous eux, un ruisseau murmure. L'eau scintille à la lumière comme du verre. Léa se penche et touche la surface d'un doigt. « Chaque goutte voyage vers la mer, » dit-elle. « Ainsi chaque souvenir voyage quelque part. » Charles regarde l'eau claire. Il y voit des images de sa femme. Son rire, son foulard rouge, sa dernière chanson. La tristesse monte. Mais cette fois, elle semble plus douce. « La tristesse peut-elle rester ?» demande Charles. « Bien sûr, » dit Léa. « La tristesse montre l'amour. » Elle dépose une pierre dans l'eau. Des cercles s'élargissent encore. « La culpabilité est différente, » ajoute-t-elle. « La culpabilité te tire vers le bas comme du plomb. » Charles réfléchit. Son souffle devient plus profond. « Comment laisser partir la culpabilité ?» demande-t-il doucement. Léa le regarde et dit « En la racontant. » Charles baisse les yeux. Les mots ne veulent pas sortir. Léa presse doucement sa main. « Pas tout ce soir, » dit-elle. « Ce soir, nous pratiquons l'écoute. » Elle montre le ruisseau. Les deux se taisent et écoutent l'eau. Une paix profonde couvre l'instant. Les premières étoiles apparaissent au ciel. Au loin, une sonnette de vélo tinte. Charles sent la fatigue, mais aussi la force. « Viens, » dit Léa. « Encore un peu. » Ils suivent un autre chemin vers la sortie du parc. La nuit étend un voile violet. Les réverbères allument leur lumière chaude. Charles se demande où ils iront maintenant. Les mots glissent dans ta tête. Charles suit Léa par la porte du parc. La rue repose dans la douce lumière du soir.
Les lampadaires dessinent des cercles dorés sur l'asphalte. Des sonnettes de vélo tintent au loin. Une légère odeur de croissant chaud flotte. Léa montre une petite boulangerie. « As-tu faim » demande-t-elle. Charles hésite un instant, puis hoche la tête. Ensemble, ils entrent dans la boutique. Un vieux four craque. L'air est tiède et sucré. Une boulangère souriante les accueille. Léa commande 2 petits pains simples. Charles veut payer, mais la boulangère refuse. « Aujourd'hui, c'est un cadeau, » dit-elle. Charles s'étonne de ce geste. Dehors, il s'assoit sur un banc. La pâte est encore chaude. Charles mord dedans. Le goût lui rappelle les dimanches matins avec sa femme. Une douce pointe traverse sa poitrine. Léa l'observe en silence. Après un moment, elle dit « Les souvenirs sont des amis, pas des ennemis. » Charles hoche lentement la tête. La ville devient plus sombre. Des étoiles brillent au-dessus des toits. Léa se lève. « Continuons, » chuchote-t-elle. Ils tournent dans une ruelle tranquille. Là, une vieille boîte à musique est fixée au mur. Elle joue une chanson ancienne de la jeunesse de Charles. La mélodie danse dans la nuit. Charles ferme les yeux et écoute. Ses pieds bougent légèrement. Léa pose sa main sur son épaule. « Sens le rythme, » dit-elle. Charles ouvre les yeux et sourit. « Je me rappelle ce morceau, » dit-il. « Nous avons dansé à notre mariage dessus. » Des larmes brillent sous les lampadaires. Léa prend sa main et le guide de quelques pas. Lentement, Charles se balance d'avant en arrière. 2 passants s'arrêtent et sourient. La musique finit, mais le cœur de Charles bat toujours en cadence. Léa demande « Sens-tu encore la culpabilité » Charles écoute brièvement en lui-même. « Non, pas maintenant, » avoue-t-il. « Seulement l'amour. » Léa presse doucement ses doigts. « L'amour reste, la culpabilité part, » dit-elle. Le chemin continue vers le fleuve. L'eau reflète 1000 lumières de la ville. Un bateau glisse, calme et silencieux. Léa jette un petit bâton dans l'eau. « Imagine que c'est ta culpabilité, » dit-elle. Le bâton dérive jusqu'à disparaître. Charles le suit des yeux. Un vent frais effleure sa joue. Il inspire profondément par le nez. « Je me sens plus léger, » chuchote-t-il. Léa sourit. « Assez léger pour continuer à rêver » demande-t-elle. Charles hoche la tête. « Je suis prêt. » Ils montent un escalier vers le pont. Des voitures grondent en dessous. Mais en haut règne la paix. Léa se place contre la rambarde. « Ferme les yeux et fais un vœu, » dit-elle. Charles obéit. En lui, il voit le visage de sa femme, net et proche. Il murmure doucement. « Merci pour ta vie avec moi. » Un profond soupir quitte sa poitrine. Léa compte jusqu'à 3. « Maintenant, ouvre les yeux, » dit-elle. Devant eux, une grande lanterne de papier monte dans le ciel. Quelqu'un en bas vient de la lâcher. La lanterne porte une douce lumière. Elle monte toujours plus haut, comme une nouvelle étoile. Charles sourit en silence. Ses épaules descendent, détendues. « Tu vois » demande Léa. « Tout peut s'élever quand on lâche prise. » Charles passe un bras autour de Léa. « Merci, petite lumière » murmure-t-il. Léa sourit malicieusement. « Le chemin continue » lui rappelle-t-elle. Charles hoche de nouveau la tête. La nuit s'approfondit, mais sa lueur semble maintenant amicale. Ils quittent le pont et marchent vers la gare. Au loin, une locomotive siffle. Charles demande « Où va notre voyage ?» Léa répond « Vers un lieu où ton cœur pourra chanter à nouveau. » Charles sent un léger battement dans sa poitrine. « Alors je continue volontiers, » dit-il. Les 2 silhouettes disparaissent lentement derrière un tournant, tandis que les étoiles brillent au-dessus d'eux. Toi, c'est ça.
Tu t'ouvres. Charles et Léa entrent dans la petite gare. Un vieux train attend déjà sur la voie. La locomotive sent le métal et le charbon. Charles sent un léger picotement au ventre. Léa salue gentiment le contrôleur. L'homme sourit et hoche la tête. Il les laisse monter sans billet. Charles s'étonne d'une telle confiance. Des bancs de bois brillent sous la lumière chaude. Léa s'assoit près de la fenêtre et attend. Charles pose sa veste à côté de lui. Le train secoue et démarre lentement. Des maisons glissent doucement derrière la vitre. Les lampes dessinent des bandes dorées sur le verre. Les roues claquent avec un rythme paisible. Léa chuchote. « Écoute ce claquement. » Charles ferme les yeux un instant. Chaque bruit ressemble à un battement de cœur. Sa poitrine devient plus calme. Après quelques minutes, il ouvre les yeux. Des champs s'étendent dehors sous la lune. La nuit paraît immense et sans fin. Des étoiles scintillent au-dessus des champs silencieux. Charles se sent soudain en sécurité. Une odeur légère de foin flotte. Il ouvre un peu la fenêtre. L'air frais caresse ses joues. Il entend des chiens aboyer au loin. Léa pose son dessin de côté. Tous deux partagent la même paix silencieuse. Les mots ne sont plus nécessaires. Le train devient comme une chanson. Léa sort un petit carnet. Elle trace des lignes et des cercles rapides. Charles se penche en avant et regarde. Sur le papier apparaît un pont. Charles se reconnaît aussitôt. La seconde figure porte une robe lumineuse. Léa pose le crayon. « C'est toi et ton espoir, » dit-elle. Charles avale, ému. « Je pensais que l'espoir était invisible, » murmure-t-il. Léa répond. « Parfois, il lui faut des couleurs. » Le train traverse maintenant une forêt. Des troncs sombres passent comme des colonnes. Charles entend des chouettes appeler. Soudain, la lumière du wagon s'éteint. Une brève secousse traverse les wagons. Charles se tend. Léa pose sa main sur son bras. « Tout va bien, juste un tunnel », le rassure-t-elle. Une obscurité totale les entoure quelques secondes. Puis la lumière revient en clignotant. Les deux soupirent en même temps. Léa rit doucement. « Tu vois, la peur passe aussi, » dit-elle. Le train quitte la forêt et le tunnel. Un village apparaît entre des collines douces. Léa dit « Nous nous arrêterons là. » Ils descendent sur le quai désert. Une brume fraîche flotte au-dessus des rails. Charles serre sa veste contre lui. « Pourquoi ici ?» demande-t-il. Léa montre un chemin de gravier. « Parce qu'ici le matin chante le premier. » Ils quittent lentement la gare. Le village dort calmement sous la lune. Des maisons à colombages se touchent comme des amis. Charles sent la terre humide et la fumée de bois. Ils arrivent sur une petite place avec une fontaine. Léa s'assoit sur le bord du bassin. Charles se tient à côté. Léa dit « Parfois, il faut attendre. » Charles hoche la tête. Ils se taisent et écoutent le silence. Après quelques minutes, l'horizon devient rose. Un premier oiseau chante fort. Charles sent la chaleur malgré l'air nocturne. Léa montre la lumière qui grandit. « Chaque jour apporte une promesse nouvelle, » dit-elle. Charles respire profond et lentement. Il murmure « Je te crois maintenant. »« C'est assez pour cette nuit, » dit-elle. Charles regarde le ciel plus clair. Il pense à sa femme, mais sans douleur. À la place, il ressent une douce gratitude. Léa se lève et s'étire. « Temps de se reposer, » dit-elle doucement. Ils vont vers une petite auberge au bord de la place. Des volets de bois sont ouverts. Une lampe brille. Un vieux patron les invite d'un geste. Charles le remercie d'un signe de tête. Dans la chambre se trouve un lit simple. Léa le montre du doigt. « Repose-toi, ami, » dit-elle. Charles s'allonge, épuisé et paisible. Son dernier regard va vers le visage de Léa.
Dans ses yeux scintille la première lumière du matin. Charles ferme les yeux et sourit. Mopfo, il n'y a que toi, ici et maintenant. Une bande rouge repose maintenant au-dessus du village. Charles ouvre lentement les yeux. Il sent l'odeur du café frais. Du couloir arrive un léger cliquetis de vaisselle. Léa frappe doucement à la porte de la chambre. Charles se lève et étire les bras. Ses os craquent, mais cela fait du bien. Léa crie « Le jour n'attend pas !» Charles sourit et se lave le visage. L'eau froide le réveille complètement. Dans la petite salle, un poêle brûle. L'aubergiste verse du café fumant dans 2 tasses. Un panier de petits pains est prêt. Le miel brille dans un verre. Léa remercie d'un léger signe de tête. Elle s'assoit à une table de bois. Charles prend place en face. Pour la première fois depuis des mois, il a faim. Il coupe le petit pain et met du beurre. Puis il laisse couler le miel dessus. « Doux et tendre », dit-il, surpris. Léa savoure tranquillement son propre petit déjeuner. L'aubergiste pose un petit vase de marguerite. Charles respire le parfum et sent la paix. Après le repas, Charles remercie chaleureusement l'aubergiste. L'homme leur souhaite chance et santé. Devant la porte, la rosée fraîche couvre les dalles. L'air du matin est frais, mais aimable. Léa guide Charles vers un chemin de campagne. Des bandes dorées de soleil tombent sur la terre. Au loin, un coq chante. Des voiles de brume dansent au-dessus des champs. Charles demande « Où allons-nous maintenant ?» Léa répond « Vers une colline pleine de sons. » Charles fronce les sourcils, mais suit volontiers. Ils marchent à un rythme tranquille. Des oiseaux les accompagnent avec un chant clair. Charles compte 3 mélodies différentes. Son cœur bat au même tempo. Le chemin monte doucement maintenant. À gauche poussent des pommiers en longues rangées. Quelques fruits sont déjà rouges. Léa cueille une pomme et la lui tend. Charles croque dedans. Le jus sucré coule sur ses lèvres. « La vie a du goût !» crie-t-il en riant. Léa rit aussi, son son est clair et vif. Sur la colline se dresse un vieux moulin. Ses ailes tournent lentement dans le vent. Le bois grince, les toiles bruissent doucement. « Écoute !» dit Léa en fermant les yeux. Charles fait comme elle. Il entend le vent, les oiseaux, le bois qui grince. Ensemble, ils forment un chœur inattendu. « C'est le son du monde », explique Léa. Il parle du mouvement sans fin. Charles sent un picotement dans la poitrine. Le moulin lui rappelle les jours d'enfance. Il pense à l'été, à jouer dans les champs. Le souvenir réchauffe comme les rayons du soleil. « La musique peut-elle guérir ?» demande Charles doucement. Léa ouvre les yeux et hoche la tête. « La musique rappelle que tout bouge », dit-elle. Charles pose une main sur la pierre rugueuse. Il sent le rythme des ailes à travers la roche. Un paysan monte le sentier. Il porte un panier de lavande. Son chien trotte derrière lui. Le paysan salue cordialement. « Belle matinée », dit-il. Charles rend le salut avec assurance. La conversation semble légère. Léa demande au paysan la lavande. Il offre 2 bouquets. Le parfum est fort et apaisant. Charles serre les tiges violettes contre son cœur. « Respire profondément, cela calme l'âme », dit le paysan. Charles le remercie d'une voix ferme. Le chien remue la queue, Léa caresse sa tête. Peu après, le paysan continue sa route. Charles le suit du regard et murmure « Le monde offre beaucoup quand on regarde ». Léa glisse la lavande dans la poche de Charles. « Garde ce parfum pour les heures sombres », conseille-t-elle. Il grimpe sur une plateforme de bois du moulin. De là, il voit loin sur la campagne.
La brume se dissout sous le soleil. Les champs brillent en vert et or profond. Charles respire profondément et sent l'espace. « Je me sens à nouveau partie du paysage, » dit-il. Léa sourit, fière. « Tu te réveilles ?» répond-elle. Une cloche sonne dans le village en bas. Il est 8 heures du matin. Charles n'a plus peur du temps. Il sent seulement le flux du moment. Léa ouvre les bras comme des ailes. « Vole avec tes pensées !» crie-t-elle. Charles lève aussi les bras. Le vent glisse entre ses doigts. Son cœur bat avec courage, sans peur. « Je laisse partir la culpabilité !» crie-t-il fort. Les mots voyagent au-dessus des champs et des prairies. Léa hoche la tête, satisfaite. « Ainsi commence une vie nouvelle !» dit-elle. Charles baisse les bras et sourit en silence. Le soleil est maintenant vif et chaud. Un nouveau jour lui appartient. Faut ton esprit descend plus profond. Charles et Léa descendent de la plateforme. Un nouveau projet brille dans les yeux de Léa. Ils descendent la colline, main dans la main. Le soleil réchauffe agréablement leur dos. Des oiseaux chantent clairs entre les branches proches. Plus bas, ils découvrent un petit atelier. Des tableaux colorés pendent dehors sur des murs de bois. Une pancarte annonce « Peinture libre pour tous ». Léa sourit largement et entraîne Charles dedans. Dedans, ça sent la peinture et le bois. Pinceaux, toiles et craies sont prêts. Une femme âgée les accueille gentiment. Son tablier porte des taches vives. Elle dit « Peignez ce que le cœur raconte ». Léa choisit une toile pour Charles. Charles hésite, il n'a pas peint depuis des années. Mais le regard de Léa l'encourage doucement. Il prend un large pinceau. De la peinture bleue brille sur les poils. Son premier trait reste encore incertain. Léa peint en même temps un cercle jaune. Une musique douce flotte dans la pièce. Des pinceaux tapent en rythme sur des bords de verre. Charles oublie totalement le temps et les soucis. Il peint un ciel rouge du matin. De doux nuages flottent au-dessus. Soudain, le visage de sa femme apparaît. Sa main tremble, un peu de peinture goutte. Léa ajoute à côté une touche verte. « Le vert signifie nouvelle vie », chuchote-t-elle. Charles respire profondément et continue de peindre. Le visage se dissout en lumière. Des rayons dansent sur toute la toile. Des larmes coulent, mais elles soulagent. Après 1 heure, l'œuvre est terminée. La femme âgée hoche la tête avec respect. « Il brille fort », dit-elle doucement. Charles sourit, fatigué mais reconnaissant. Il peut emporter la toile. Il roule le tableau avec soin. Dehors, la rue sent la cannelle. De la place arrive une musique vivante. Léa veut écouter un moment et danser. Ils atteignent la place pleine d'étals. Des marchands proposent fromage, herbes et confitures. Un groupe joue accordéon et violon. Charles balance les pieds en rythme. Un musicien lui tend un tambourin. Charles rit fort et frappe en cadence. La foule applaudit avec enthousiasme. Léa tourne vite sur elle-même. Des éclats de soleil dansent sur ses cheveux. La chanson se termine dans un applaudissement joyeux. Le musicien s'incline profondément. « La musique unit les cœurs étrangers », dit-il. Charles rend le tambourin. Il hoche la tête et remercie doucement. Léa achète 2 gobelets de jus de fraise. Le jus est frais et sucré. Charles goûte l'été sur sa langue. Il s'assoit sur un vieux muret de pierre. La cloche de la ville sonne 10 fois fort. Charles examine son humeur intérieure. La tristesse est là, mais douce maintenant. L'espoir est juste à côté. Léa sent son regard paisible. « Prêt pour la prochaine étape ?» demande-t-elle. Charles répond calmement. « J'ai confiance. »
Ils quittent le marché coloré. Un sentier étroit mène au lac. Les feuilles bruissent doucement sous leurs chaussures. Des taches de soleil dansent au sol. Un écureuil grimpe vite le tronc. Le chemin devient humide et couvert de mousse. Bientôt, de l'eau scintille entre les arbres. « Nous nous reposerons là-bas », dit Léa. Charles hoche la tête et ressent l'attente joyeuse. Ils atteignent un lac clair. La surface est calme comme du verre. Au bord les attend une vieille barque. Personne d'autre n'est là. Léa détache prudemment la corde. « As-tu confiance dans l'eau » demande-t-elle. Charles regarde son reflet dans le lac. Il voit de la lumière dans ses vieux yeux. « Je vais la prendre » dit-il. Il monte prudemment dans la barque. Léa rame, Charles s'assied devant. La barque glisse sans bruit, l'eau clapote doucement contre la proue. Des grillons stridulent doucement dans l'herbe. Au centre du lac règne un profond silence. Léa pose les rames de côté. « Ferme les yeux » demande-t-elle. Charles obéit sans hésiter. Il entend cœur, souffle et eau en même temps. Une brise douce rafraîchit son front. « Sens ta paix intérieure » murmure-t-elle. Une chaleur de paix traverse la poitrine de Charles. Il se sent léger comme un jeune vent. Léa touche doucement son épaule. « Ouvre les yeux » dit-elle calmement. Tends la chaleur. Charles ouvre lentement les yeux. Le soleil pose de l'or sur l'eau tranquille. Le silence enveloppe la barque comme une douce couverture. Léa sourit et montre la surface brillante. « Regarde qui tu es aujourd'hui » dit-elle calmement. Charles se penche et voit son visage. Il remarque que ses yeux sont plus clairs qu'hier. Il sourit timidement à son reflet. « Je vois la vie, pas seulement le chagrin » murmure-t-il. Léa hoche la tête, prend les rames sans force. La barque tourne lentement. L'eau scintille tout autour. « Tout reflète ton intérieur » explique doucement Léa. Charles trempe le bout des doigts dans l'eau fraîche. De petits cercles partent, tels des pensées d'argent. « Ainsi tu toucheras les gens » dit Léa à voix basse. Charles ferme un instant les yeux et sent la paix. Un nouveau projet naît doucement dans son cœur. « Je veux chanter à nouveau » avoue-t-il surpris. Léa rayonne, comme si elle l'attendait. La barque atteint maintenant une rive calme. Un ponton étroit de bois attend paisiblement. Léa attache la corde avec un nœud sûr. Charles descend prudemment. Le sol oscille un peu. Au bord, des roseaux hauts ondulent dans le vent doux. Un sentier traverse des fleurs vives vers une prairie. Papillons dansent, abeilles bourdonnent, l'air sent le miel. Charles inspire profondément ce nouveau parfum. « Tout semble frais ici » dit-il. Léa ramasse des pierres plates, en propose une. « Garde-la comme souvenir » demande-t-elle. Charles choisit une pierre grise et lisse. Il la glisse avec la lavande dans sa poche. Plus loin, des moutons paisibles broutent derrière une clôture. Un agneau bondit joyeusement dans l'herbe. Charles rit fort et libre, sans ombre lourde. Léa l'observe, contente, et reste silencieuse. « Ton cœur réapprend à sourire » chuchote-t-elle. Charles la remercie d'un regard plein de gratitude. Au-dessus d'eux, les nuages ouvrent une porte lumineuse. Des rayons de soleil passent comme des chemins d'or. « Vois-tu des signes de possibilité » demande Léa. Charles hoche la tête, sent le courage grandir. Il s'assoit dans l'herbe douce près de l'eau. Grillons chantent, cloches lointaines sonnent, le temps se pose. Charles ferme les yeux, murmure un merci muet. Quand il les ouvre, il ressent une lumière nouvelle. Léa se lève et lui tend la main. « Viens, le village attend » dit-elle gentiment.
Le sentier court maintenant entre champs dorés. Chaque pas paraît plus léger qu'avant. Un ciel vaste s'étire clair au-dessus. Charles lève la tête et sourit au bleu. Un petit oiseau passe, chante 3 notes. Les notes résonnent dans son cœur éveillé. « Ce sera ma nouvelle chanson », murmure-t-il heureux. Léa rit clair. Son son est une cloche. Au bord du champ, un vieux bus ouvert les attend. Le conducteur hoche la tête, comme s'il connaissait leur histoire. Léa dit « Le voyage continue. Monte !» Charles regarde lac et collines, fait un petit signe. L'eau scintille derrière les roseaux, rappelle une force tranquille. Il monte dans le bus, le cœur plein de lumière. Les portes se ferment, le moteur gronde comme une basse douce. Le paysage défile, tandis que le courage grandit en lui. Charles appuie la tête contre la vitre et sourit. Devant lui commence un chapitre rempli de sons d'espoir. Plonge encore plus loin. Le bus avance lentement dans de petites rues du village. Des toits rouges reflètent la lumière tardive du soleil. Charles serre sa toile roulée contre sa poitrine. Léa est assise à côté et regarde les maisons. Elle ne dit rien, mais ses yeux brillent d'attente. Le bus s'arrête devant une vieille mairie aux arcades de pierre. Une petite place s'ouvre derrière. Au centre se dresse une scène ronde en bois. Des lampions colorés flottent doucement au-dessus des bancs. Une fête du soir va bientôt commencer. Des gens apportent des paniers de pain, de fromage et de fleurs. Le conducteur salue pour adieu et repart. Léa saute de la marche et tourne sur elle-même. Charles la suit plus lentement, mais le cœur ouvert. Sur un banc, un chœur de villageois âgés est assis. Ils accordent de guitare, flûte et un petit tambour. Léa s'avance et chuchote avec la chef de chœur. La femme sourit largement et hoche aussitôt la tête. Puis elle fait signe à Charles de venir. Des battements emplissent sa poitrine, pourtant il avance. La chef demande « Peux-tu chanter ce soir ?» Charles avale et regarde Léa. Le regard de Léa dit « Tu es prêt ?» Charles respire profondément, puis acquiesce lentement. Les musiciens se rapprochent et libèrent un espace. Un vieux tabouret sert de scène à Charles. Les gens de la place se rassemblent curieux. La chef lève la main pour obtenir le silence. Un accordéon doux lance la mélodie. Charles ferme les yeux et se souvient du chant. C'était leur danse de noces, chaude comme l'été. Maintenant, il chante doucement les premiers mots. Sa voix est rauque, mais honnête et claire. Le cœur entre, emplit l'air d'harmonie. Charles sent les vibrations dans tout son corps. Des larmes coulent sur ses joues, mais il continue. Les gens écoutent en silence, certains se tiennent la main. Dans la lumière du soir, la mairie brille comme une lanterne. Quand le chant finit, un profond silence naît. Puis des applaudissements éclatent comme une pluie d'été. Charles sourit et s'incline en tremblant. En cet instant, il sent la paix dans chaque cellule. Léa saute sur la scène et l'enlace. Charles murmure « Merci, petit miracle ». Léa répond « Tu t'es aidé toi-même ». La chef offre à Charles un tournesol. Des pétales jaunes brillent comme de petites flammes d'espoir. Charles fixe la fleur avec soin à son revers. La soirée continue avec danse et rire. Charles danse une valse avec une vieille dame. Ses pas sont incertains, mais pleins de joie. Léa frappe des mains au rythme et chante les refrains. Les étoiles apparaissent lentement au-dessus de la place. Un enfant allume des étincelles et les distribue. Des étincelles dansent, se reflètent dans les yeux humides de Charles. Il lève la baguette brûlante vers le ciel. Son cœur murmure « Je vis, j'aime,
je pardonne. Les mots flottent dans la nuit, légers comme des plumes. Léa se tient près de lui et ferme les yeux. Tous deux respirent profondément et écoutent le doux crépitement. Soudain, les musiciens lancent une chanson finale calme. Le rythme est lent, presque comme une berceuse. Charles pose la main sur sa poitrine et écoute. Chaque note caresse doucement de vieilles cicatrices. Tristesse et joie dansent maintenant ensemble comme des amis. Charles ne sent plus de culpabilité, seulement un pur merci. Il inspire profondément l'air frais du soir. La musique s'éteint, mais le calme reste présent. Les gens s'embrassent, souhaitent bonne nuit et rentrent chez eux. Les bougies s'éteignent, bancs empilés, lampions s'endorment. Léa prend le bras de Charles et le mène au puits. La lune se reflète dans l'eau sombre. Léa chuchote « Dis tes derniers soucis ici ». Charles se penche, murmure de petits mots dans l'eau. Les cercles emportent tout, au-delà des pierres et du temps. Quand les vagues deviennent lisses, il sent un silence pur. Il se redresse et regarde Léa qui rayonne. « Maintenant tu es libre, dit-elle, libre pour ton demain. Jusqu'à ce que tu t'endormes. La lune est haute, mais la nuit semble douce. Charles et Léa quittent le puits et marchent lentement dans les ruelles vides. Les vieux lampadaires versent une lumière chaude sur les pavés. Charles tient le tournesol dans la main gauche. Dans la main droite, il sent encore la lavande et la pierre. Chaque pas sonne comme un léger battement d'horloge. Mais cette fois, ce son parle de possible. Léa s'arrête devant une porte étroite, en bois. Elle regarde Charles, sérieuse mais douce. « Ici nos chemins se séparent », dit-elle calmement. Charles ressent un pincement soudain, presque de la peur. « Je ne sais pas si je suis prêt », avoue-t-il. Léa pose sa petite main sur sa poitrine. « La force est déjà en toi, » répond-elle. « Je n'étais que ton miroir. » Charles inspire profondément et sent le courage grandir. Il voit dans les yeux de Léa une lueur d'étoile. « Qui es-tu vraiment ?» demande-t-il doucement. Léa sourit mystérieusement. « Je suis souvenir, désir et futur à la fois, » dit-elle. « Appelle-moi simplement ami. » Charles hoche lentement la tête. Il prend le rouleau de peinture sur son épaule. Il le tend à Léa. Mais Léa secoue la tête. « Garde-le, pour que tu n'oublies pas ta lumière. » Charles baisse le bras et ressent de la fierté. La cloche de la mairie sonne minuit. 12 sons graves remplissent l'air calme. Chaque vibration caresse son cœur. La porte derrière Léa s'ouvre sans bruit. Une lumière dorée, comme une aube, brille. Des parfums de roses et de mer salée se mêlent. Charles cligne des yeux et voit un large paysage. Il reconnaît une plage, des vagues, le ciel. La scène ressemble à une peinture vivante. Léa se tient dans l'encadrement et salue doucement. « Là-bas, mon chemin m'attend, » explique-t-elle. « Le tien continue ici. » Charles sent la tristesse, mais plus de culpabilité. Des larmes brûlent, mais elles goûtent l'espoir. « Merci, Léa, de m'avoir ramené à la vie, » dit-il. Léa incline la tête. « Promets-moi une chose, » chuchote-t-elle. « Partage ta chanson avec ceux qui connaissent l'ombre. » Charles pose la main sur son cœur. « Je le promets, » répond-il fermement. Un vent chaud souffle depuis la lumière dorée. Il porte parfum de lavande et rire doux. La silhouette de Léa devient presque transparente. « N'oublie pas de danser !» crie-t-elle. Puis elle recule d'un pas et disparaît. La porte se ferme sans un son. Charles reste immobile sous les lampadaires. Une grande paix remplit le silence. Le ciel est clair. Les constellations brillent comme des guides.
Charles lève le tournesol vers la lune et sourit. Puis il se tourne et marche vers la rivière. Ses pas sont légers et sûrs. Il sent l'air nocturne comme une musique sur sa peau. Il s'assoit sur un banc de pierre. Puis il déroule la toile avec soin. Charles prend une grande inspiration et chante doucement. La chanson me guérit. De doux souvenirs dansent sur l'eau sombre. Sa voix remplit le quai d'un son tendre. Charles chante pour sa femme, pour Léa, pour lui. La mélodie reste sincère. Il sent les mots couler librement. Chaque syllabe est une graine d'espoir neuf. Quand la chanson finit, il écoute l'écho. On dirait que la rivière répond. Charles ferme les yeux et remercie doucement. Puis il se lève, enroule la toile et place la fleur. Il serre la lavande et la pierre dans sa poche. « Demain je recommence » chuchote-t-il. Avec un dernier regard vers le ciel lumineux, il dit « Bonne nuit, monde ». Puis il ouvre la porte et entre à l'intérieur.